पाउसिदा युम्फम ओइबा मरोइबा पाउ खराब ने तौजरे फोरुम मसल की नुंगसिनबा थोगाइना बसिलकपा थौसल खुदिमक चपचाना थेंगनागनी यूसीएम यूनाइटेड कमिटी मणिपुर यूसीएम की कुनमाथोइ सुबा मपोक कुमन धरम ngasi लम्फेल पार्ट लेबा लुपासी की माइ लोइसंग द कोविड की एसओपी ngaktuna असंबा धरम मबग लोइदना पांगथोखरे धरम अदुदा यूसीएम की प्रेसिडेंट जयचंद्र खोंतोजम यूसीएम की कंसल्टेटिव मेंबर एस इबोथोम्बी खमन अमासों लुबसी की कंसल्टेटिव मेंबर एल जादूना प्रेसिडियम मेंबर ओइना सरु याखे धरम अदुदा प्रेसिडियम मेंबर ओइना सरु याखिबा यूसीएम की प्रेसिडेंट जयचंद्र खोंतोजम मणिपुर खुंदामदिरबा पुरुपसा खुदेमंगना नोंसी चानन लेमिनरिबा असे इंडिया न थोगाइनबा पॉलिसी किया संचेलागलिबा असे ngakthongnaba यूसीएम न चप चाना थेंगनागनी हाना फोंदोखे मांगना मखा तारादुना हाइकी इंडिया लाइंगा कमरी एनएसएन आईएम ग जुन तारागा मरिदा बैंकॉक ता सानाखिबा इंग तप्पकी वरीदा सिसबेर एग्रीमेंट विदाउट टेरिटोरियल लिमिट हाइबा वयasi yaurukpadagi kumja lising ani amagi jun taraga mangata manipurda laiba CSO mayam punduna ihau haunana pa sem sake adugi matung kumja lising ani amagi jun taraga ni panta haunaru pa naidana thorakpa miyam gi hauda athoba taraga ni pan thawai na pantha pekhe legislative assembly office mai thake muija kyasu aso apanangkhe harba miyam gi ihau asina without territorial limit haiba wai om asi lathokhe हाइरिबा इहौ असिगी मतुंगदा मियामगी ओइना अपुनबा इहौ असिबु थेंगननबगिदमक मणिपुरदा लेरिबा सीएसओ अमुको एमसो एमकिल निपको यूपीएफ अमदि ngamkhai kanbat luk kaya amadi GAC coordinating committee kayana puntuna united committee manipur UCM semke maramasina ngasi pawba manipur miyamgi interest sokba thabak amada tawba yaroi aina UCM na leble miyam so mikupnahum singnal aibiduna imalibak manipur gidamak taiminarasi hana so phongdokhe Tharmadugin nungi oba wari biraduna UCM ki secretary general NG Devamidhaina aikibada adungai India laingak amsung Anderson IM anigi ingtapagi wari atuna Manipur miyam da khoi chaunaba piduna kumja lising amagasa panmarfudara taret ki agas marida Manipur ki CSO kehana punduna organizing committee of territorial integrity of Manipur OCTIM semdal asoba integrity rally ama Manipur da satke Anisibo ina amgelama di nepko nasin no kumza lising ani ki September kunipanda integrity and solidarity rally amazatke makatarak pada kumza lising ani amagi jun taragamari te Bangkok agreement namaram warka maripoda lairiba mipum khudima khoisaung naba phau padagi aunaru patawdana lising ani amagi jun taragani pandi hau hauke loina na mioi taragani pan ki thawai no pantha fikhe masigi matungda maripoda lairiba CSO sing ponsin na apun babodi am oina Lisingani amagi July ahum the United Committee Manipur UCM kaubar lupa masemke. Hari body asina Manipur miyam kaloi na ngasi pauba apun bagi sakta mamusung ngamkai ngakton lagli makata na sungakane. India laingak amusung enesan aim gi warusin porak pada taram na ogi adubo. Warusin atu na Manipur gi apun bagi sakta amati ngamkai da sing naraglabade. Manipur miyam amdi UCM na tumina kaklay thokloi aina sumang na makata na fangdoke. Makata rakpa ato papau amatana. Pau siya may thaki bagi thoktok herikun na janing daba fangdokre. Kanglasa ki changak lakthokiba ka mari lainan retire IAS amasung columnist wariba RK Nimai loina na senior journalist party phanjau pa wafam kara phangtoraki aiduna wafam sing adu ki chapchaba pakhum pi bagi mutta jamna lebak masa tadaba thawng ama oina mioi kharana RK Nimai ki jum ki thongal de Imphal Free Press ki pause mai thaba amade kholau kaya laukiba thong adu ba hekona janing daba phangdorakle wafam asi ki mari lainan herikon ethno heritage council na thadorakba charola mana hai Kanglasa ki kabak kalamba sengak laktopagi matang diyan nariba asida hirikon na nakal amataki misang oide. Karim kathay na ba torokba konti konjok ngagrakpa yumda law khong ba tawduna ki halakpa amade. Thawang adugi mawto wangang luba kita masin mena na ko narakpa asil lala henenge. Lona na July anida amjo amadi Leaders Guild Manipur law ki warip aduba hirikon gi mai kay sawat jare. RK Nimai ni ibada paliba maruiba isu asi marine. Han bada Kanglasa gi sengak laktopagi matam asi mangam asi Kangla board ki format meeting khakta thlei aibane isu asida sanamhi temple board ultra sanglen CSO kaithel ima event pami haina hariba wafam singa do wasoi ngang bani isu asi kamari leina de masi legal issue ni ani subada Kangla asi hauji ki matang ki park am oina semkat si haibra na tragana hana gi saktam kahendana heritage site oina semkat si haibra haibu wafam ajene wafam asi mayak sengna trabadi atai isu mayam su thola kigane Di Kangla Act 2004 semlaba lengaka haujiki lengaka philosophy kenan bayai kaba khanba waram gani haiba adudi miu ama yektaki wakhalol oi bayai
matangni matungina kanglasa ki mamal value asi hojik amadi matam atu khena ba ramba su jai wan thok su khena ramba yai adu moina mak pakhang ba mathek ko lipadu waram gani chung thok si hairuba angaw ba ta gane ahum su bada kanglasa da yauri ba pot chai kanglasa da yauri ba chai asi kabak na natragna chaingak la haibasi atabi amale thongna ba phai Johnston ki photo ki angle adu yengrobadi khanau gi mai chana thamba khanba kabak mande sabada arumba puba ngamdaba dagi chaingak prop ama hafamale chainga ki warabadi yengbada wabagi isu adu leitre loina mari subada kangla si manipur gi mioi khujo khara khak kinate laininga ma khakta gi sunate masi secular oiba heritage site amane hauji ki lengak na sana mahi chat pasing khakta gi one semgat ning bamale isu ase atabi ama laptop na ba phai isu ase laptop triba makhai makhata ba isu atai debate makal kya thola ki kane Nagalamoromda RK Nimai gi article asigi mehokta piribo wakhalon sing aduda pallibade MP Sana Jaubana RK Nimai gi claim sing aduda argument tawbagi mohta Nimai asi hanage lenga ki consultant orambani aina aire masi thokdok adu ki matangda yenariba aduda saruk yaba natte and hominen argument atanna singna bane Sana Bhai Temple Board ki vice chairman lai harobagi watoka RK Nimai na article ibana adu thoke ada thoki haribadusu atanna miyoi amada singna bane Argeni maibo mitai lening sat pasing gemokta lei aina maral siriba adusu atamna singnabani aina lawe debate tobe ki motta misang khombada sangchile luk mayam gi mami pikalak pa sanamai temple board MNA Ultra Sanglen ima event gi wa palak pa punamak bangal ulaga debate ngami aibani masing jam da basing gi wakhalon sing nam thake aibani debate gi motta demo mobocracy mob violence tawrom da sangchilakli pa asidi ibai pu sakhali aina lauraga masa masu aikona Sahota Burumda Sanchin Bamone Maramaduna Karigumba issue ama thoklabadi issue adugi afafata debate tawba haibasi malem ki chanabine chanabi asi kaidongnungda kanduna chatloidabane jaringba masung janing daba leiba khudimak jamna lebak masa tana khanaminasi amati nainaminase nampu tawba ki hainabi thamgumsi issue khudingi debate ta logic tu jumpham oiba lebak miyam gi jai phakata waroisina debate ki panthung ohensi hain hirikon gi cheroluduna makhatana aire nupa ama goliga konana ama fare ngasi narcotic cell Imphal East ki OC Inspector KS Dev Kumar Singh na lusingba tim mamana porompat thawan thawalikai digi nupa ama guliga kwana na fare aire faraba nupa adugi maming na MD Fazuruddin Sahini Fuga manga suraba miyo asi khetri awang laikai litan thong dagine police dagi phangba pauna ahai ngasi ayu pung nipan makharum taba matamda Imphal East District Police ki SP N Herozit ki mir makha narcotic cell Imphal East ki OC KS Dev Kumar lusingba yada Youth Athletic Development Association Khergaon ki volunteer sing ki apan batim na porompat thawan thawalikai digi mhak pa ki bane mangonda ki SP tablet caption chatreni fuga humdoi amsung N10 tablet marfugani pan phangke porompat police station amha ki mathakta ke samalo khale aire Rims ta post covid facing ki OPD agle Rims ki OPD block ki first floor de leba medicine OPD da hauki bajun kunma pandage hauraga post covid facing ki OPD nongthil pung amadagi nongthil pung ani phawba ningthauka ba Yum Sakasa Amasung Irai Numita Hang Bahure Aire Cardiology OPD gi oina Jum Sakasa Numit Respiratory OPD gi oina Laibagokpa Pediatrics OPD gi oina Sakulson Amasung Thang Chanumit Amadi Ops and Gynae gi OPD gi oina Gynae Department the Working Days Numit Punamakta Hangani Aire Arubita content sing asik marui bapau khara asik papau damjariba Manipa Local News YouTube channel amadi Facebook page asidagi yang biru punamakwa thagasari channel asna tomta kandarabadi subscribe tawbi tribasana subscribe tawbi ramloina like and share tawbi sukawi kan punamakbo amukhanda thakasari